Saltimbanque. Il aimait ce mot qui rebondissait dans les foires, au petit bonheur la chanson. Toute sa vie, vaille que vaille, de cabrioles en jonglerie, de tambourins en magie drôle, il avait trompé la misère qui trottait sans cesse après lui, au gré des fêtes villageoises et des cuvées de vin nouveau. Allumer le regard des gens, les surprendre, les amuser. Il ne savait rien faire d'autre. Et voilà qu'un dimanche au soir, ses épaules et sa vieille échine lui dirent qu'elle n'en pouvait plus. Le bonhomme, cette nuit-là, avait trouvé à se loger dans un monastère accueillant à ceux qui traînent leurs pieds nus dans ce monde aux routes trop rudes. Au matin, comme il s'en allait, le dos courbe et le regard bas, « Tu m'as l'air sacrément flappy », lui dit le moinillant portier. « Écoute, si ton lit de paille te va, reste donc quelques jours chez nous, le temps de convaincre tes jambes de te porter au paradis. » « Merci, mon frère. » Il demeura. Il n'était pas de ceux qui se goinfrent gratis de pain tendre et de soupe aux choux. Il voulut donc se rendre utile. Il offrit au moine ses mains. On lui confia le ménage, la serpillière, le jardin, et le soin de renouveler tous les matins à la chapelle le bouquet de fleurs de prairie au pied de la Vierge Marie. L'admirait-il ? Non, il l'aimait. Notre-Dame et son tout petit, là, sur son sein, quelle merveille! À contempler son voile d'un bleu un peu fané, son sourire perpétuel et son nourrisson aux joues rondes qui semblait content d'être en vie. Des larmes lui venaient, parfois, au coin des yeux. Il aurait aimé plus que tout faire quelque chose pour elle. Les moines lui chantaient tous les jours des chants nobles qui emplissaient superbement l'ombre paisible du lieu saint. Mais lui, qu'avait-il à offrir ? De faux envols d'équilibristes, des surprises d'escamoteurs, de vieilles danses sur les mains, rien qui vaille. Et pourtant, un jour, lui vint à l'idée que ces tours amuseraient l'enfant peut-être, et distrairaient sa bonne mère, qui jamais ne sortait, pauvrette, se promener dans le jardin. Alors, il rassembla ses cerceaux, ses bâtons, réveilla ses jambes rouillées, fit 3 sauts périlleux, s'affala sur les dalles, voulut jongler, perdit ses balles, fit 3 pas de danse de clown. Un moine, à cet instant, entra dans la chapelle, fit halte sur le seuil, les yeux exorbités, la bouche bégayante. Des pitreries devant la statue la Vierge. Il trotta chez le père abbé, lui bafouilla l'événement. Tous les deux accoururent et se turent béats et ne bougèrent plus. Le saint enfant riait, sa joie emplissait l'ombre, et sa mère essuyait d'un bout de voile bleu le front suant du saltimbanque, qui saluait, comme il faisait au temps des assemblées contentes.